Aphan Langpherpi arat pen kachiningri ison do, alangli PGR VGR kachesong ahut alangli lun isi Karbi Anglong arat aphan keparju pini ladak Langpherpi tame nangparju ponji aphansi neli ahin pen, mat Langpherpi arat pen chiningri dunlo, lasi alangli lun paparjudet pen pini ladak kachesong along lamthe kethan ponji aphansi neli apor piponlo. Hello. Buka chingki than chiti bok chedai di ha. Jasemet pet bang ladak ke ilitum ke pini mei aphan le kevang lapu ta kali tema. Ladak kevang ke lamthe kachepachoi lapen kachingvai aphan. Ladak vang pen kachingvai alamthe lapen kiri pon alamthe kopima. Ladak pen lamthe keponji kopima, ladak pen kachesik nekji kopima lapen kopilo kachesikji lapen kevangji lang ani kopilo keklempo ke. Lasi ladak vang amat, amuka Rang Rongphar sangho, amuka Killing sangho, amuka Ingleng sangho vang ma penang an lamsoi tekang lo jumesen sen Richard de prap prap lo ko hala leke nai kali. So Rongphar sangho dang ivang phat aphutun para so thak theroi theroi lam kaningje pu hala vang ta kali. Akenang kopima, akenangsot kopima halaso aphan le itum nangri pon nang. Si pini kachesong amei along pini bang suri ko-an lo kachetong ke hala le lam kethe kali. Kachesong amei along pini lakh ko-an aphai lo kachetong ke hala le lam kethe kali. Bang ko-an aphai along si aning kachethap ma hala si lam kethe. Choche chunche kachesong ke bang sirkep et ke. Cholo, cholo, hat. Halaso bang sirkep achoche chunche kachesong non ke lakh pho Karbi nangmandet. Lasi pini ladak kachetong ke pini dak bang pharo phli pho muluk dak do tahai. Dopik nanglang ahok lo tema. Ladak ke pini Langpherpi arat, 24 kilo arat, Inglongkiri arat, Langsoliet arat pen chenglok, Langkaijan arat pen chenglok, dak Tebok Terai rong group do-an atum si pini dak kachingrum lo. Dopik nanglang. Puvoiphit pusitame pini monit avedet ko hala kali kali. Pini ladak bang ko-an a-Karbi atum along si aning kachethap lo, bang ko-an a-Karbi atum si aning kachelar lo, bang ko-an Karbi atum si aning kamatha kamunsi kaparsi ko-an hala abang si lam kethe. Apotsi neli dak nanglitum atum athengno lam arjap soi pen lam kaningje ma, neli lamthe pu nang matha kri don marli atum. Te kachingvai alam pule matha le kacheparai pon. Lapen isi pen abangke ilitum among ra lamthe kepachoi, lasi amo any others pu alam dolang pu alanglitum pu laso any others abangke kali pulo tangte nelitum chingki lo non, Bolong committee along meeting dolang, Diphu ta meeting dolang, laso phitdet lo pulo tangte penap ta meeting do thiklang. Lasi non lake vangjilang apor kopima keklem kami neli non nelitum chingvai sar alam pen kopima ladak lamthe paklangpo, laso kal alamthe ting meno te kopima kachedon kachedonde kachekroi kachekroi ke hala abangke nelitum chingvai thik nang. Lapen aphrangsi jasemet pet ke kaita pubom kacheroi apor ta ave lapen chero ta nangne. Apotsi pini arni an ta nelitum aphan poho nangparbok lok nangparak kalongle ansi hala chingvai tangdet pen hala pu phelangpi along abangke pu rong asar atum kaprek prek atum abang poho pen armung pen nangka-welcome nangkartui pu lapu klem nangne. Kachartuji apor kali. Ilitum ke la asapso chesong tanglo pulo tangte kartuji pu ke nangli deng ron po hap adu nangli kekjuk. Nangli party palutchok, nangli asong palutchok, pupo rat ke nanghuprong pusi pini rat nangli ke kaphere dokok lo ke. Lasi laso kachesong ke neliphan nanghok angtinri, neli phit ta nangdunri, badu abang puta phit dunri, kachechini abangke Karbi aphi le dunoi. Lalo pule chipu thai avelo, chejong thai avelo. Nangli Karbi pulote nangli pilo klem nangpo ke. Karbi pulote kopilo karjap nangpo ke. Lasi hala abang la. Si kechengsi abangke neli methang alam, neli lamthe chengsi aphrang. Dak do-an Tebok Terai arat atum ta ke. Ilitum kachelar pulote neli kaike pulote lammet kave khei ke kitangpo. Hala bangso khei aphan phurkimo dak kithi kering birtani pu. Lasi pini pen tok nang phurkimo methang. Pini pen klem nang adet apharman. So Karbi pu-an do thak ning chingsa ma dunu nang so pirbi adang. An kedopo so Karbi aman. Apotsi lammet kevir pulo tangte ekhei ta kevirlo. Jutang kevir pulo tangte ilitum ejutang ekhei ta kevirlo apotsi pini lammet helo khei achethe, jutang helo khei arje lapen kachingrum helo khei ale. Apotsi jasemet pet kechengsi neli kipuji abangke pini pen Langpherpi arat atum dak Borlangpher pu kaike pubom, 24 kilo Inglongkiri dak Karbi Anglong atok no kedo arat atum lapen kecheng nai abangke ladak Langpherpi arat atum lo pini pen abangke Borlangpher pu ke pupelo, pini pen ke Langpherpi pusi hangdet pu labang langsung pini kono. Pini pen ke Borlangpher pu jongsi pulo pen chepatherak lo nanglitum thang bom ta. Chingnek soi, cheterang soi pen. Komat jongsi ha Borlangpher sarili jan pule chingnek soi. Nangli Karbi kalima. Chepakengnoi. Ilitum le la Karbi alam kaningje kam pu jongsi pulo pulo ta lale adai sikat kep titunai ilitum ke. Hala pusonsi klem lasi, Borlangpher atum pini laso ove ke itum derpiklo hok tema. Derpiklo kachingthur kachelar ning sitame ilitum abangke. Konane konane Karbi akhei si akanglen dokok pusi pini sitame labangso apor tame pini nanglerok abangke pini kechengsi ladak mei nelitum kachingvai kachingki kachethan pon alamthe chengponpe aphrang abangke neli thele tipo, pini pen abangke Borlangpher pu ke kalilo, pini pen abangke Langpherpi pulo, lapen kali pulo tangte dak Langpherpi arat atum haladak la non la konat la Langpherpi nang atovar ake nangkelut kechenglo pen haladak nangtum signboard tardam oi, ladak ke Langpherpi pen nangtum pini pen pangdam. Halabang lo, lalo pulo tangte kedo pen bang chini bom. Lapen adunthu abangke pini ladak ongdung dung pulo kaike taitung ke laso abang pubomlo, labangso bang sirkep le choche dunnon, choche dunje atum komatsi kachesong hala teli melo. Nelitum hala napang thek loi. Choche dunje along bang ko-ansi kachesong ma hala ta teli nang teli melo. Nelitum aphan nanghok nangnelo, nelitum amen nangsung nangnelo. Rat atum ta. Choche dunje kachesong atum pu amen pen man kachepilok hala ta nangnelo. Choche dunje amen pensi kachesong nangkeja pu halaso abang ta nangnelo. Apotsi pini choche dunje kachesong abang sirkep kali. Ilitum kachini nangji abangke pini choche dunje kachesong ke pini lakh pho Karbi si pini kachesong. Lakh pho rat si pini choche dunje akachesong kedengponpo halaso abangke pini abangke nanglitum pamunsi pon-ik nangpo. Jehetu iyate lasi neli akechengsi abang la Dimasa atum do apot, Dimasa সম্প্ৰদায় সকলে ইয়াতে আছে, হয়তো আপুনি সকলোৱে কাৰ্বি ভাষা হয়তো আপোনালোকে ক'ব নোৱাৰি বা বুজিব নোৱাৰি, হয়তো কিছুমান বুজিব পাৰি। হয়, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া আছে, আমি অসমীয়া ভাষীৰ লগত কথা পাতিছো, গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ লগত কথা পাতিছো, আমি ডিমাচাৰ লগত আমি হয়তো আমি কথা পাতিব গৈ আছো। সেয়েহে যিহেতু আপোনালোকে এই আন্দোলন, এই মঞ্চত বা সেই আজি এইখিনি পৰ্যায়ত আপোনালোকে থিয় দিছে, আহিছে, সেইটো আপোনালোকক আমি ধন্যবাদ বুলি নকওঁ। যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত আপোনালোকে বসবাস কৰিছে, ক'ৰবাত আপোনালোকৰ এটা দায়িত্ব আছে যে কাৰ্বি ভূমিৰ কাৰণে আপোনালোকে মাত মাতে। ক'ৰবাত আপোনালোকৰ এটা দায়িত্ব আছে যে কাৰ্বি আংলং যে কেনেকে অস্তিত্বহীন হৈ আছে, এই কথাত আপোনালোকে মাত মাতে, ক'ৰবাত আপোনালোকৰ অধিকাৰ আছে। আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকলে বসবাস কৰি থকাৰ কাৰণে, কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বিসকল থকাৰ কাৰণে আছিলো আজি ডিমাচাসকলে জীয়াই থাকিব পাৰিছে বা কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰিব পাৰিছে। আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি শেষ মানে ডিমাচা নিজেই শেষ হৈ যাব। আজি কাৰ্বি আংলঙত কাৰ্বি শেষ মানে বড়ো, নাগা, বড়ো, তিৱা, মিচিং, যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া জনগোষ্ঠী আছে, সকলো একেলগে আমি শেষ হৈ যাম। সেইকাৰণে আজি এইখিনি পৰ্যায়ত আমি পৃথককে আমি ডিমাচা সম্প্ৰদায়ৰ লগত আমি আলোচনা কৰিব গৈছো। হয়, ক'ৰবাত আমি কাৰ্বি সমাজৰ বা আমি আমাৰ মাজত ক'ৰবাত ভুল হৈ আছে। আমি ডিমাচা সম্প্ৰদায়ৰ লগত কেতিয়া আমি একেলগে বহি পেলাই কেতিয়া আমি আলোচনা কৰা নাই, কিন্তু ক্ষতি একেলগে ক্ষতি হৈছে। আমি একেলগে এটা মঞ্চত আমি আজিলৈকে আলোচনা নকৰা বা কথা নপতাৰ কাৰণে আজি ডিমাচাসকলৰ কোনোবা ছোৱালীক আজি চুলিত ধৰি পেলাই ৰাস্তাত চোঁচৰাই লৈ গৈছে। হয়তো সকলো আপোনালোকে দেখিছে। সেই ছোৱালীজনী প্ৰথম মোক কল কৰিছিলে, কান্দি কান্দি কৈছিলে, "ছাৰ, দাদা, আমাক সহায় কৰক, আমাৰ মাটি বেলেগে অনা অসমীয়া বাহিৰাগত, বহিৰাগত লোকসকলে দখল কৰিছে।" আমি সেই সময়তে মই দানিয়েল লাংথাচাক কল কৰিছো, তেখেতক মাতি গোটেই বিষয়টো আলোচনা কৰি চালি জাৰি এতিয়া এইখিনি মাটি এতিয়া এই ডিমাচা গৰাকীক তেখেতক মাটিখিনি উভতাই দিবলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আজি আমাৰ এই সন্মান বা